Diphu Police Station keparlopon Diphu Ithi along kedamtang Paipai niphai kre-nerkep aningve angtan pen kevang inut kepik acheso lapen Karbi atum kachingki kachetontedet ajok pensi labangso angtan pen kevang inut kepik acheso si labangso Karbi aphan un-an areng hupaso un-an thengchok amatsi Diphu rongsopi along kekrongponpet Delong arum alongsi vartekang choklo. Diphu rongsopi Ithi angbong along amatsi angtan pen kevang kepik acheso si inut Karbi aphan un-an aning hangling ketheng kechok kachenek kehalu labangke angtan pen kevang kepik acheso atum an sitame Karbi atum an abangke ning isi kave kacherap cheto kave pu nangchinidetsi lapuson nangchiplang haidetlo. Karbi atum angtan pen kevang kepik acheso atum arideng pen batai batai areng hu kesolo. Bonsitame pini arni anta thangnat sodak pen akangsai pipon thek abang avedet. Laso ajok pensi angtan pen kevang kepik acheso atum sitame Karbi atum aphan nangphereredet lapen nanglangrop asonsi nangmandetlo. Lasi angtan pen kevang kepik acheso inut Imran Hali pu labangso Karbi aphan areng hupaso abang abangphu abangke nep ingnangsi sodak pen akangsai pivek nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum ta Diphu Ithi along pini kachesong asai dengpon. Imran আলীক এৰেষ্ট কৰক। ইমৰাণ আলীক এৰেষ্ট কৰক। মিয়া দাদাগিৰি নচলিব। মিয়া দাদাগিৰি নচলিব। মিয়া দাদাগিৰি নচলিব। ইমৰাণ আলীক এৰেষ্ট কৰক। ইমৰাণ আলীক এৰেষ্ট কৰক। মিয়া দাদাগিৰি। Angtan pen kevang kepik acheso atum Karbi Anglong along nangdun chot pensi Karbi atum aphan lapuson batai batai areng hu nangkepaso labangke chijinso meme lapen chetherak meme. Labangke Karbi atum isi ning isi kavedet ajok pensi bang angtan pen kevang kepik acheso atum ta nangpheredet lapen nanglangrop-lo. Lasi non abangke Karbi arat kedo-an sitame ning isi kedo pen kachesong rappetji lapen lapuson angtan pen kevang kepik acheso atum ning hangni pasiplang longledetji aphan abangke rat thurpak pensi chesongpon nangpo pusi alanglitum pen chiningripon. Kribuprup atenglo. Ningdukpik, methang adim alongsi aphong aphong areng keso. Ilitum kedamtang arni setame, ilitum a-Karbi aphan biphik nangkepapu, nokpak pen nangkethui aphan nangkethaji aphan ilitum kabor-i. Pato hejong ra ilitum theklonglo. Ladak along ilitum akorte aphan, ilitum aphan nangkapachiji aphan nangketheng nangkechok. Rengak aksi alangliphan ladak along varchok, dhorom nala dolong along, akopai keme. Halabangso Karbi aphi abang chepajoklo. Bonsetame baduta kerapdun nang ave don marli atum. Bang parok atum alangdun phrong. Kopi pulo non Karbi atum ilitum chingrum ekthelang, kopi pulo nangbar ekthelang, kopi pulo nangli kachesong, netum kachesong pu ilitum apor chethaklang ke. Bang halabangso nangkachinidundet ajoine Karbi atum ning isipet ave, Karbi atum ke anke kachesong aklam vangve pu. Halabangso nangkachinidundet ajoine si pini ke bang parok atum aphong aphong lapuson nangkeklemlo. Apotsi vangno Karbi. Pini ke komane Kramsa sangho avi bulo. Pini pe koma pone, pini pe isunjir pone, mate ipai pone, koma pone, vangno nangbarno. Chechak berang nelo, aphong aphong lo, ilitum laso kotha. Lasi vangno Karbi akangsai longle tik ilitum chesong thip lonang, lapen akenangsot lo putangte akangsai longle tik lake hem kangsam setame kedamji aphan ilitum chethon rup lonang, setame choklo don marli atum, un-elo, chechak un-elo. Lasi non ephong mang ilitum ajat pen setame ilitum akangsai longvek nangpo don marli atum. Neli lamthe ningje un-edetlo, neli ning duk-itlo. Athe aphong aphong si ilitum a-Karbi aphansi nangchenek kaholo, ning un-elo. Lam ningje. Chinilo, Karbi atum areng eso pu ke lake lam kimi kalilo. Chuning mate dak Lang-ok abojar, inut Karbi aphan neli amen ke parno nelo. Nopak pen thuak ek thululut, lake komat ma pulote lake angtang pen kevang atum mate dak nangchongdatdun, mate dak itum along nangdodun chot atumsi itum aphan nangthenglang lapen nangchoklang lapen akeng ari akeng berdunlang pu ke jasemet netum mang labang chedon ekthe. Lasi netum peda pada prang birta kelong abang ke komatne inut amum chai angtang pen kevang Imran Ali pune, Imran Khan pune, lasi tove porphai kebra chitim alom dak Dhorom Nala Delong alongsi inut a-Karbi mate Kramsa sangho aphan jasemet theng pen lapen theng dorlo hophit avi aphik pabu-et pen hophit abang ke dak la Dhorom Nala Delong along langroi alongsi varchok. Varchok aphi pen hala areng ahuso det pen amek bur nangprang pen alang hem chedamlo. Ladet pen alang dak nelitum aphan lamhoi nangpale pen nelitum adim aklong nangvijitlo lapen dak kulat kachobi do dak la jasemet lata komatne non tribal amonit pu lata pini abang akulat ingpupe. Dak karjulong ateng pulote alang ta kacherapdun do pu. Lasi jasemet neli kepudamji abang ke la non raikom saikhi atum aphan ta neli kachiningri pu abang ke prapjin pen komatsi la Kramsa sangho aphan ketheng ma arrest vek nangji lapen la itum a-Kramsa aphan justice longvek nangji lapen Nongve amat laphan arrest re pote laso akachesong abangke nelitum, amede abangke nelitum la-an sose si pangtang pon thuji.